Түөкүннэммит Картаев Святослав диэммиттээҕэр орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрин экология туһунан боппуруостары үөрэнээччилэртэн ыйытыахпыт. Аҕа миэхэ аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Үтүө күнүнэ эппиэйдэххэ сөп. Бастаан туран бэйэҕин билиһиннэ. Мин Герасимов Петр диэммин, онус кылаас үөрэнээччитэбин. Сөп. Маҥнайгы ыйытыым маннык. Биһиги нэһилиэкпитигэр экологическай турук хайдах быһыылааҕый дии саныыгыный? Мин санаабар соччото суох. Ити пластик целлофан наһаа элбээн сири-дойдуну бүтүннүү киртитэн эрэр дии. Аны ол пластик тыынчынан сылы быһа айылҕаҕа сүтэн сэмэлиэр эбит. Эн санаар хайдах ол хоромньуну аҕыйатыахха сөбүй? Пластикпыт наһаа элбээтэ, онон дьоннор бээлэрин көрүнүөхтэрин наада. Ыйытык, эн тус бэйэҥ экологическай балаһыанньаҕа мөлтөөбүтүн наадатын, туох кылаатын киллэриэххин сөбүй? Социальнай сеттерга видео оҥорон таһаарыахха ТикТокка, Инстаграмҥа, Ютубка. Хотя бы биир-икки киһи көрөн бээлэрин көннөрүнүөхтэрин сөп. Күнэ миэхэ аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Аамысан бэйэҕин билиһиннэр. Мин атым Григорий Саана, миэхэ 11 састахпын. Вопрос маннык экологическай турук биһиэхэ нэһилиэкпитигэр хайдах дии саныыгыный? Үчүгэй. Ася. Биһи наһаа да мусора бырахпаппыт. Салапаан пластик иин элбээн эрэр дии. Ону аҕайытар курдук тугу гыныахха сөбүй? Ити мусорын хомуйуохха сөп. Күнүн миэхэ аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Сөп. Аамысан бэйэҕин билиһиннэр. Мин Андреев хасхаммын, бэһис кылааска үөрэнэбин. Вопрос маннык. Пластик целлофан иһин наһаа элбээн эрэр дии, ону хайдах аҕыйатыахха сөбүй? Переработкаайын дьэн. Сөп. Үтүө күнүнэн. Аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Аамысан бэйэҕин билиһиннэр. Мин Поскачина Сандара диэммин, сэттис кылаас үөрэнээччитэбин. Сөп. Боппуруос маннык. Целлофан уонна пластик наһаа элбээн эрэр. Ол пластик пуллаах тыһыынчанан сыла быһа сытар. Ону хайдах аҕыйатыахха сөбүй? Ону переработкаҕа биэриэххэ сөп уонна дьоннор ол пластигы, пакеты туһана үчүгэйдик туһана үөрэниэхтэрин Сөп. Үтүө күнүн аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Аха. Аамысан бэйэҕин билиһиннэр. Мин атым Суханов Ая. Сэттис кылаас үөрэнээччитэбин. Сөп. Маҥнайгы ыйытыы маннык. Экологическай турук нэһилиэкпитигэр хайдах дии саныыгыный? Үчүгэй, водопровод үлэлиир, ыраас уу иһэбит. Үтүө күнүнэн аҕыйах боппуруоска эппиэттиигин дуо? Үтүө күнүнэн эппиэттээн. Аамысан бэйэҕин билиһиннэр. Мин Осипов Арсений, мин 11 кылаас үөрэнээччитэбин. Ыйытыы маннык экологическай турук үрдүүрүн курдук тугу гыныахха нааданый? Үүнээйилэри олордон мас сибэкки олордорго уонна мээнэ сытар сыыстары хомуйан хайаан оннук үлэни ыытан тэрийэн. Курдук оҕолор эппиэттээтилэр. Эһэтин кытары эфиргэ сырыттылар Картаев Святослав уонна оператор Андреев Айылҕан. Айылҕаны харыстаа!